Шидес шулра шире, ял гужалық шира верде. Юлашки и гибинде ултымы шулда болна. Оны менвара сагырвуны жулытла, ял гужалық инжи улжынызене паджақ шуда илмен. Ширавы кдарды везенбе, рашири, ял гужалық адалановен программине жирна. Шидес шулги жиравран мін кетмеле. Тадавыл мін лейрге бейрде. Шағы дозене баян правительство комиссии инжи сүйтсе явреш. Ялхужалық шыравне вуны жылда бірі ертерме ежынны. Халі шырава құтшынаған сен списігізіне қадірлеші. Куенебе документ сене терлет ұдымран бұштарашы. Хұшпір хизепсене иртіне жырав ребет анлаштарма бұшланы әнде. Шет шырытла ялхужалық предприятиен жен аллы вешеші хубын небалы. Анжақ візім сухаласа ағаған ұтмыл веже бен гектар шырбе халі камузығырны палы мар. Шакна жыравығыден же ұжымлатмалы. Ағыртне хузығырман шырлапты гізем тадақ тубынеш. Арганы сатпірлежі візімде сахалы марқы жіберін ердюжи де бухгалтерде камбулны баллы мар. Хышпір ялда вара хужалық кенегізене дулдарманны баллы. Вылық сутса туянныне шуда илмейн. Хулара хужалықты цабыраган зэнчен хыжы берин вара кунбек кенеге пачақ шук. Чаван бадачи ес шул эш чилай буля. Пуян информация бүштара шут телевбе. Идызен шутне пуян латны. Взен шутнде шагы дузен бор. Ялхужалық предприятия зэнчен мүлле техника зэмішлеші. Фермер зэмбе, ялхужалық организация зэм, кредит зэмбе, субсидия зэмбе мүлле узы күраше. Ялхужалық инче мүлле шене инфраструктура зэм бұртадағы тейде. Ялдавражынче шулзене культурда да социал объектсене шуда илне май, куенебе эшлеген программызене хак парашын. Унзырбушне шырав ялхужалық ине малашнихи адалановне деп алырде. Педипызы гулырын зам пулмала мар дезе калашы, мен дезен перин шау предприятия зэмэ хишлеш, шау хушма хужалық сама хишлеш, но перин вуны жылдан пыре шак шырава иртермеле, мен дезен пэльмеле мэле производство итларах адалнат, е наджарадырах, шта перин малашне, может быть, укшану мэрах уйрзабамала. Келзем дата предприятизм тұрық шүрегензем электрон планшет паузы көреш. Шағдамай ұқша берегетлене, ұнзырбышне информация қывыртырақ пөдімлет мемай баря. Паяндан ұды ойген вүнбелік мәжі чен шырав жізем хошпір кел ғужалыға жидеш. Келдері шыри вылық чырлық тада шырлаптыге перен республика жын шавдері пілдері шылі. Ел ғужалық таварин пызық пайне шыбақ візем дұзайлеші. Шаван бада Иван Маторин премьер-министр шырава теплер термесінші. Республикаларын вали Надежда Яковлева, Сергей Рябчиков.